Ba tovar heno ta lapulo si aningkan ningkan ta chehala nangpo ma laho. Ati bin sangpon nanglang laho. Phuarte oh dono oh sanglang alonso. Ha, kosonsi dak leroklo lo? Kosonsi dak habit ajo ne ingleroklo lo? Amu het kini tovar alongsi kesang mati. Imang along ta hem longlok si me kejang. Chonghoilo lo ke ho. Eko, laso tovar nephan nangpasek sak dun lar deko. Nangtum aphan sonse ma, tanglo. Itum la-an an chela ta thangthek ikon te. Anke thangthek dei ma ko, non ta ok chuan ta nangchidun lalo. To, dam lang itum. Mo chetong lok ke tengkang roro de pun itum. Teng roro longle si, mo ke, komat to. Itum ta ovan senang kote, komatsi nangchidunji abang ma. Itum ke tengkang roro ma. Holo ko nangkekat, ok anta bar tekang laplo. Kalang ko phobalo itum ta nangkekat. Posatlo bo nangtum ta. Neke teng tekang roro lo ma pusi nangtinlo ko anta. Isi chingvai sailo ko morning nangtum ke ho. Ajo anerlo ta hor gangri atum aphan lapen ok chovan chom atum aphan tame he. Habit kedo api atum asiksak dunver ti. Lasi kosonsi meji ma pusi chingvai saijo. Pu pulote sarmuchet krimuchet along bidi sore enam tha. Bolilo kumari, damsi ami pilong damsi nipu. Dam nang dam. Dam de dam eh. Dam. He, eson lam nangkarju pusi kevang nanglong an. To, putha to, pi kedo kesung si kevang ma po. Lason di phi yo, itum arong atovar he, habit api atum, chekama lone kopi lone, tovar kedam atum aphan pasiksak dun ra titi. Kalang phi ne kepho vek abang lo. Ok ta chovan lo, ok ta nangthidun jok, lapen thengpi thengphrang ta, tomon kethe asonsi nanghajuk dun ra. Lake ko pen ta pho atum do-o lo po. Ko pen ta sikar kedam atum ta pho abang dopik lason ke. Sikar kedam atum ke sijok phakleng vangve ako ke. Hemtap along ameyang lotpo. Habit api chingrum ponkokpo, rum bidam kok ati. Lasi latum ta emek pen theklongle puchot. Latum ta kai kajoi phone lo. Kosonlo phi latum pen chepajok inangpo ke? Latum pen chingrai iji pulote, ajo noi noi noi. Eta ok kecham le chopon sita, anso ke chithik ponver nang. Choro lo phi, la-an alam nangpachinidun thek apot. Dam lang kinte. Dam me ju me po tu. Habit do pitu ha, nelitum an bang hai te. Jo, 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 ok ta do jo, bang an. Kalang ke kalang ko, phi nangthan un ta ho, anso dokok pasi bang hai detlo la. Kalang bon ko. Kardom, lasi kadokave ta ajo apor ke-ongdamji pulote hanso cheponvek nangji. Lapen ajo apor ke-ong jongsi ok chovanji pulote hanso chethaponvek nangpo. Lalote habit kedo atum aphan ke jovan nangpo. Kalang lo. Neli hem osomar ke kecharli me pisoi lo, oi. Non het asatlang keklang non ta akangtui nai angdeng.